Sinigurado na. 10-8. Vito. Vito. Vito, ganun. Ayun, libre naman Mendoza. Ayan na, nag-uumpisa na yung run and run. Vito. Let's go. Isa pa. 3! Balik kay Amyo. Game clock of 10. Shot clock of 6. 3! 5 seconds. Vito crossover. Lulubog sa tatay. Vito once again. Santos. Ayun. Nakamata sa ilaw. Ano lang. 3 against 2. To Razon. Razon. Yes, this time. Lucian. 3! Layong babawin. Press. 2-1. Side stepping. Razon. Atras avante. Block. Layo-layo. Wala. Mendoza. Put back Pineda. Layo. 3. Amyo. 3. Rebound Amyo. Mendoza is wide open. Time out. Vito, block from behind by Amyo. Stolen by Vito. Number 6. Ayun, sakto kay Mendoza. Pineda, yun. Mantun na ka mo para. Layo. 3. Nag-umpisa na. Short. Nay naman. Nice play by Layo. Litog is up. Bal may litog. Singan. To Vito. Vito. Oh yun. Iniwas kay Vito. Vito. Vito again. Layo. Sayaw. Again. Hoven. Tiglang pukol. 9-3. Layo. Layo to escape. Bingo, yes. Kumbang. Amyo. Roque. Ang ganda ng pasahan. Layo. Cross court. Amyo. Fires. 3. Layo tuloy. Put back Razon. That's good. Arellano. Yes. Nakasagot din. Arellano. Ayun. Roven. Silvian. 96. Sixers. Versus 97. Razon. Shortstop na. Second and 10. Yes. Ayun. Long pass. Sakto. Limsingan. El Tirador. Bang! 3. Ito yung Batoritura. Vito escapes. Nice move. To Vito. Isa pa. Limsingan. Ayun. Nice find. Tukura. Diba? 8. Offensive rebound ako. Nawala yung bola. Mendoza. El Tirador. Short. Hahabulin niya. Isa pa. 3. Kahit mabanda, pwede yan. Layo. 3. Pa rin na pumagos. Stop and pop. 3.
Bura. Isa pa. Ala. Bitog, wala. Bitog, yes. Tayo. 3. Highlights. 3. Lipsing yan. Ginera, yes. Good ball.